Адӕмон хъӕзтыты ӕмӕ национ спорты хуызты ӕппӕтуӕрӕсеон фестиваль абон байгом кодтой Дзӕуджыхъӕуы. Ахӕм егъау спортивон мадзал сарӕзтой фарӕстӕм хатт. Архайдтой дзы Цӕгат Кавказы федералон зылды ахуырдзаутӕ. 400 спортсменӕй фылдӕр Кӕсӕг-Балхъарӕй, Хъӕрӕсе-Черкесийӕ, Дагестанӕй, Цӕцӕнӕй ӕмӕ Стъараполӕй. Се хсӕн Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр. Дыууӕ боны уыдон ерыс кӕндзысты спортивон хъӕбысхӕстӕй, дзюдойӕ ӕмӕ спорты ӕндӕр хуызтӕй. Уымӕй уӕлдай ма сӕ арӕхдзинад ӕвдисдзысты кафынӕй ӕмӕ зарынӕй дӕр, стӕй адӕмон сфӕлдыстады ӕууӕлтӕ зонынӕй. Абон сӕ арӕхдзинад дӕр равдыстой. Кадджын мадзал уыди не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Бакӕсӕм нӕ уацхӕссӕг Къуымӕллӕгкаты Фатимӕйы ӕрмӕгмӕ. Цӕгат Кавказы республикӕты минӕвӕрттӕ ӕрӕмбырд сты Цӕгат Ирыстоны. Ам фарӕстӕм хатт райдыдта адӕмон хъӕзтытӕ ӕмӕ спорты национ хуызты ӕппӕтуӕрӕсеон фестиваль. Мадзал аст хатты арӕзт уыд Дзӕуджыхъӕуы. Дыууын фыццӕгӕм ӕмӕ дыууын дыккӕгӕм майы спорты галуан Манеж-ы ерысты архайджытӕ фӕлвардзысты сӕ тыхтӕ. Желаю всем участникам нашего соревнования, их тренерам долгой, победной спортивной карьеры. А вам всем, друзья, мира, удачи, с праздником спорта вас! Грекъаг, ромаг ӕмӕ уӕгъдибар хъӕбысхӕст, дзюдо ӕмӕ ӕндӕртӕ. Архайджытӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдисдзысты спорты алы хуызты дӕр. Спортӕй уӕлдай ма фӕсивӕд акӕндзысты алы адӕмыхӕттыты кӕфтытӕ, азардзысты хъӕлдзӕг зарджытӕ. Фестивалы архайджытӕ сты 2001 ӕмӕ 2004 азты гуырд чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ, ӕдыппӕтӕй 450 адӕймаджы. Ирыстоны фыццаг хатт нӕ дӕн. Ацы фестивалы архайын дыккаг хатт. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Сӕйрагдӕр уый у, ӕмӕ иннӕ республикӕты минӕвӕрттимӕ базонгӕ вӕййӕм. Ахӕм мадзӕлттӕ сты хъӕугӕ ӕмӕ ахадгӕ. Ацы аз фестивалы программӕмӕ ма бафтыдтой ирон хъӕзтытӕ дӕр. Сӕ тыхтӕ бавзарыны бар дзы уыд алкӕй бон дӕр. Мадзаларазджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ирон хъӕзтыты хуызтӕ фӕнд кӕнынц фестивалы программӕмӕ бахӕссын. Парахат кӕнӕм ирон спорты хуызтӕ иннӕ адӕмыхӕттыты хсӕн Цӕгат Кавказы парахатдӕр уый. Нырма дзы нӕмайы, фӕлӕ мах фыццӕгтӕ стӕм. Ӕмӕ дзы махуӕттӕ уал дзы бакӕнӕм, уыдон дӕр дзы ерысты, ерысты бацархайой. Уый та иннӕтӕм дӕр кӕсдзыстӕм, уыдзысты дзы нӕ. Мадзал сарӕзтой «Юность России», зӕгъгӕ, ӕхсӕнадон организацийы регионалон хайады уӕнгтӕ, республикӕйы физкультурӕ ӕмӕ спорты ӕмӕ ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисӕй. Бӕрӕгбон рауад ӕцӕгӕйдӕр рӕсугъд ӕмӕ цымыдисаг. Ацы фестивалӕн йӕ сӕйраг хъуыды у сывӕллӕтты хсӕн хӕлардзинад райгуырын кӕнын. Рӕзгӕ фӕлтӕр ахӕм хуызы адӕмыхӕттыты ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ культурӕ хуыздӕр базондзысты. Фестивалы архайджыты нымӕц азӕй-азмӕ фылдӕр кӕны. Ерысты фӕстӕ сараздзысты кӕронбӕттӕн мадзал. Турниры архайджыты схорзӕхджын кӕндзысты кады гӕххӕттытӕй ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.